行機は ANA 東京行き130便でございます。お客様がお揃いになるまでもうしばらくお待ちください。なお手荷物は座席の上の物入れ、またはお足元、前の座席の下、奥までご収納ください。お酒などの瓶類、ガラス製品などの壊れやすいもの、一度開封したペットボトル、海産物、ドライアイスを含むもの、生ものなどは離陸・着陸時の振動や上空で Cabin attendants, doors for departure. 皆 Cockpit to 様、 ground. スターライアンスメンバー ANA 東京 We are 行 cleared き for start and push. 130便をご利 Parking 用い brake ただ set. きましてありがとうございます。 Okay, cleared for push start. この便の Please 機 release 長は parking brake. 鈴木、G パッサーは Parking 矢野で brakes ご are ざいます。 released. ご用がありましたら遠慮なく客室乗務員にお知らせください。 It will start in the sequence. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome on board ANA, a member of Star Alliance Flight 130 for Tokyo. The captain in command of this flight is Yasuhiko Suzuki, and the chief purser is Tomoko Yano. Please let us know if you need assistance, and we hope you enjoy the flight with us. We will now explain the safety features of this aircraft. Thank you. ただいまから前方のスクリーンで非常用設備をご案内いたします。ご搭乗ありがとうございます。ただいまから非常用設備をご案内いたします。 Welcome on board ANA. May we have your attention for the following safety instructions. 手荷物は座席の上の物入れ、または前の座席の下に収納してください。 Please place your baggage in the overhead compartment or under the seat in front of you. 通路や非常口付近には手荷物を置かないでください。 Nothing should block the aisle or exits. ベルト着用際に転倒中、並びにお座りの間は常にシートベルトをお締めください。 Please keep your seatbelt fastened whenever you are seated. 外す場合は金具の片方を持ち上げてください。 To unfasten, raise the flap. 離陸・着陸の際は座席とテーブルを元の位置にお戻しください。 Return your seat and table to the original position during takeoff and landing. この便は全席禁煙です。 Smoking is prohibited in the cabin. 携帯電話など電波を発する状態にある機器は電源をお切りください。 Startup Please is switch off complete. cell You may phones and electronic disconnect. devices emitting radio Roger, waves. good engine start. すべ Cleared て to の電子機器類は disconnect. 離陸・ Left 着 side. 陸 Have a 時 good および flight. 地上滞在中には Holding ご使用 position になれ waiting ま for the せん。 visual. Switch Thank you and off all goodbye. electronic devices during takeoff, landing, and while on ground. 酸素が必要な状態になると酸素マスクが降りてきます。マスクを強く引くと酸素が出ます。 Oxygen masks will appear when necessary. Pull the mask sharply to start oxygen flow. マスクを鼻と口に当て、ゴム紐を頭にかけ、長さの調整をしてください。 Put the mask over your nose and mouth and adjust the band. 非常口は機体の前方、中央、後方にあります。 Emergency exits are located in the forward, center, and rear cabin. 非常口にはそれぞれ脱出用のスライドが備え付けられています。 Exits are equipped with escape slides. スライドは海上で脱出する際の浮き具または救命ボートとなります。 The slides may be used as floating devices or lifeboats. 緊急の場合は身を守る姿勢をとってください。 In an emergency, brace for impact. 脱出の際は経路と非常口を示す明かりが点灯します。 Escape markings will guide you to the exits. お近くの非常口をお確かめください。 Check your nearest exit. 乗務員の指示があるまでは座っていてください。 Remain seated until instructed. 両腕を前に伸ばし上体を起こして滑ります。手荷物は一切持たないでください。 Put both arms out, sit up straight, and slide down. Leave all baggage behind. 立ち上がり、すぐに飛行機から離れてください。援助する場合はスライドの横に立ち、体を引き起こしてください。 Move away from the aircraft. Help the others up to their feet. 救命衣は座席の下または横にあります。 A life vest is under or beside your seat.
救命衣は背当て布を後ろにしてかぶります。 Slip the life vest over your head. 両側の金具を前の留め金にかけて締めます。 Fasten the buckles and tighten the straps. 前の引き手を強く引くと膨らみます。膨らみが足りないときは両側のゴム管を吹いてください。 Pull both knobs to inflate. If you need more air, blow into the tubes. 座席前のポケットに安全のしおりが入っています。 A safety instructions card is located in the seat pocket. ご質問がございましたら客室乗務員にお尋ねください。 If you have any questions, please contact a cabin attendant. Kagoshima Tower use 8 and 7 ready for departure runway 16 IFR to Tokyo.
altimeter 29er.47, wind 112 at 7. Cleared for takeoff runway 16. Cleared for takeoff runway 16 use 87. 皆様、まもなく離陸いたします。シートベルトをもう一度お確かめください。小さなお子様を連れのお客様は、お子様をしっかり抱いてください。羽田空港到着時刻は、定刻の5時55分の予定でございます。ご案内いたします。飛行機はただいま上昇中でございます。気流の変化に伴い急に揺れることもございますので、シートベルトはそのまましっかりお締めください。ベルト着用際、転倒時の化粧室のご使用はお控えください。この先、通信用の電波を発信していない電子機器類、座席のリクライニングとテーブル、プレミアムクラスのお客様はフットレストもご使用になることができます。リクライニングをご使用の際は、後ろのお客様にご配慮くださいますようお願いいたします。
様、別々境界が消えましたが、皆様の安全のため、シートベルトはそのままお締めください。Ladies and gentlemen, the captain has turned off the seatbelt sign. However, please keep your seatbelt fastened whenever you are seated. Thank you. ANA ではただいま ANA マイチョイスとして、ドリップしたてのスターバックスコーヒーなどこだわりのドリンクを用意しています。詳しくはメニューカードをご覧ください。また同時に機内販売、ANA スカイデリバリーの販売も行います。詳細は座席ポケットの ANA スカイショップをご覧ください。